Crvena ili crna? Crna. Daj meni. Crna ili crna? Crna. Manje ili više? Više. Crvena ili crna? Crvena. Manje ili više? Između ili van? Van. Ok. Dobro. Koja je boja? Mislim, Koji? koji simbol? Simbol. Karo. Šta beše kara? List. Fada. Crna, crna. Crna. Manje ili više? Manje. Dobro. Između ili van? Između. Dobro. More like one. Srce. Ali nije van je. Nije između. Ne, ovo je između, ali ovo je van. Crvena ili crna? Crna. Yes. Manje, a? Manje, manje. Između ili van? Van. Između. Nije Ne, između, van. Van. Da, dobro. Simbol. Het. Ko? Srce. Đoka. Hoće li neko pobediti? Crna. Crna. Crvena ili crna? Crvena. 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 Dobro. Više ili manje? Više. Između. Ili van. Između. Više. Crvena ili crna? Crna. Crna ili crna? Crna. Nije. Brate, ovo će bude klip pola sata. Crvena ili crna? Crna. Crvena ili crna? Crna. Više ili manje? Više. Dobro. Između ili van? Van. Ajmo, možeš ti to please. Koji simbol? Dijamanti. Sigurno. Da. Sigurno. Jesam. Daj mi moj karte. Koji će pobediti? Niko. Ovo će biti sam. Jeste vi pogodili? Crvena ili crna? Crna. Više ili manje? Manje. Između ili van? Van. Crvena ili crna? Crvena. No. Nije. Crvena ili crna? Crvena. Jeste. Ok. Manje. Dobro. Između ili van? Van. Van, a? Van. Dobro, super. Simbol. Srce. Respekt.